Hi, is mis Liam Ó Ceallaigh agus tá ról níos am sa chláirnú Saol Ella. Bhíonn mo chláin Liam ógar mar eall go bin an anam a bhí ar mo hanaid. Bhíar cimú thúmsan á gras me sús a bheilg agus scúil Rith Frankishan. Tá me snáb ó bhí me anóg agus sa saoir bhí me snáb ar rán dólín in aice le meach. An eistúir fearlam ná Sarah Paulson mar eall go si go baril agus is íblam an chláirnú si American Horror Story. Smalam bheith sinnam agus a géisteach le ceol, seinam na PB Ilin agus bí me casa órán freisin. Na sconán is fearlam ná The Hunger Games, mar eall gur léime na leabhar na ríise óg agus taní si go mórna. Na chlár is fearlam ar Cúla4 ná Afric agus is ólaí mé, mar eall go rannam ar mar bhí me óg. Fuileán an anna bhís fearlam mar eall gur féidir lob eitilt agus snáb. Is íbhil an pizza agus bí me géthe i Milano's go minic. An rud is fearr faoi Saol Ella ná an criú iontach agus a méid spraoi a bhí an á thaifeadadh saora.